Kristumiuussutip nunatsinni inoqarfinnut tamanut siaruariartorsimanera oqaluttuarineqarpoq Steffen Hallmannip 2015-imi aallakaatitassiaa. Ullumi tassa juullip qaammataata aallaqqaataa. Ilagiit ukiuat nutaaq aallartipparput. Adventip sapaataasa sisamaasut siulliat nalliussigatsigu. Inersimasunut ammartakkami samminiarpara kalaallit kristumiunngoriartornerat. Soorunami atuagarpaalunnik naqitanillu tunngaveqassaanga. Taakkununnga ilaapput Hans Egedep ullorsiutai, Hans Anton Lyngep kalaallisuunngortitai, Hans Egedep atuakkiaa, Poul Egedep ullorsiutai, Mads Lidegaardip atuakkiaa Kalaallit ajoqersugaalernerat, Jørgen Chemnitzip kalaallisuunngortitaa, Finn Gadep nunatta oqaluttuarisaaneranik atuakkiai, Otto Sandgreenip atuakkiaa Ilagiit kalaallit ullumi, Ilisimatusarfiup atuakkiarititaa Ny Herrnhut i Nuuk 1733 til 2003. Det Grønlandske Selskabip qatanngutigiinniat pillugit 1983-imi immikkut naqititaa. Gustav Olsenip ullorsiutai, Atuagalliutitoqqat kiisalu qatanngutigiinniat atuagarsui kirkebogi. Naluneqanngitsutut Hans Egede nunatsinnut pivoq juulip pingajuanni 1721-mi. Nunassillunilu Kangerup avannannguani Imerissuni. 1728-mi illorsuani ingitseriarlugit Nuummut nuummat kingorna illuerunnernik taaneqartalersumi. Hans Egedep nunatsinnukarnermini siunertarisimavaa qallunaatsiaat kristumiut katuuliusut lutherikkuussusermut nuutiniarnissaat. Qallunaatsianik naapitsinngilaq, naapillugilli kalaallit nujuartanik taagorneqartut. Aalajangerpoq nujuartat taakku kristumiussusermik ajoqersorniarlugit. Taamaattumillu oqaasiinik ilinniarnissaq ingerlaannaq aallutilerpaa. Meeraalumi kalaaliaqqanik pinnguaqateqartarnermikkut ilikkariartorput. Kisianni ammartakkami uani Hans Egede ilaqutaalu nunasisullumi allat eqqartornerunianngilakka, naak Hans Egedep ullorsiutai ammartakkani siullerni tunngaviginerullugillu issuartassagaluarlugit. Taariikkattummi pingaarnerutillugu oqaluttuariniarpara kristumiussutsip nunatsinni siaruariartornera niuertoqarfiliortiterneq malillugu. Hans Egede orthodoksiuvoq. Tassa naalagaaffimmi ilagiinnilu malitassat malilluaqqissaarniartuuai. Taamaattumik kalaallit ajoqersukkani kuisarpai aatsaat kristumiussuseq paasillugu upperisaq nassuerutigisinnaaleraangassuk. Kisianni taamatuik pisoqanngilaq kalaallit siullersaat kuimmagu. Tamannami ima pisimavoq. Hans Egede ajoqersueqatinilu Albert Top 1724 aallartinnerani aalajangersimapput kalaallit qeqertaminniittut kisiisa piunnaarlugit aammali nunaqarfiit allat tikeraartarniarlugit. Misilikkumallugu kristumiutut ajoqersorneqarneq qanoq ilassiumatigissaneraat. Januaarimilumi nunaqarfiit pingasut tikeraarpaat. Hans Egede ullorsiutimini ima allappoq. 25-anni ullaaralaakkut angummit illup tulliani najugalimmit qaaqquneqarpunga erniinnaq aggeqqullunga. Tassagooq meeraa nukarleq napparsimasorujussuummat. Neriuutigaalu ikiorsinnaassagiga aaqqitsillugulu. Angulli taanna angakkuummat ilisiitsuullunilu naveerpara. Paasitillugulu Guutip kamaakkaa sallutunera peqquserlunneralu pillugit. Taamaattumillu meeraa napparsimasoq. Qinnuigaanga meeqqani pillugu Guuti qinnuigissagiga peqqisseqqullugu. Nassuerutigaalu nammineq pisinnaasami iluaqutaannginnerat ilaallu ilanngullugit. Akivara Guuti qinnuigerusullugu meeraa peqqisseqqullugu. Kisiannili nammineq uppertariaqartoq Guutillu ernera torlulaffigalugu. Ajoqersorpara tamatuminnga qanoq oqassasoq issuarpaangalu. Meerarli sanngeeqimmat inuuinnarnissaa neriuutissaqarnani oqarfigaara Guutip piumanngikkaa inuuinnassasoq. Meeqqanilu anniarfiup ikumaneranut Diaavulumut pisikkumanngikkuniuk taava Guutip erneranut qinusariaqartoq meeqqani qilammi taassumunnga piseqqullugu uannullu kuisitsillugu. Guutimmi ernerata naalakkiutigaa uppertut meeraat tamarmik kuineqassasut pilluarnermik piniassammata. Maanna upperpa? Taamaappat kuissagakku. Akivoq upperluni. Aammalu qinnuigaanga takugamiuk isumaliorpalulersunga kuissaneriga imaluunniit naamik. Tuavioqquaanga toqutinnagu kueqqullugu. Taamaaliorpungalu isiginerani uummatikkut Guuti torlulaffigiitigalugu ataasiullunilu pingasuusup aqqani kuivara. Tupinnarpoq Hans Egede ukiut marluk affaatalu qaangiunnerinnaanni kalaallimik taama oqaloqatiginnissinnaatigilereersimammat. Soorunami ilimagisinnaavarput kalaallit oqaasiisa ilaat ilikkarsimasani ussersornerlu atorsimassagai. Allaaserisamisullu paasillugu taama allattoq. Ullorsiutimini ilannguppaa meeraq kuineqarniariarluni anerninngartoq. Kalaallillu taamani ileqquattut meeqqap angajoqqaavi illumilu isersimasut allat nallinnartumik nilliasut kappialallutillu. Nalunaaquttallu akunneri marluk missiliorlugit uppullutik. Tuttunngooq amianut immuteriarlugu puisip amianik qallerpaat, tassa aammiserpaat. Hans Egede qinnuigineqarsimavoq kissumiarlugu ilivissaanut ingerlateqqullugu. Hans Egede ullorsiutimini nangippoq: Oqarpunga nammineq imaluunniit saniliisa iliartorsinnaagaat. Kisiannili meeqqap ataataa akivoq isumaqarluni paasisinnaasara malillugu meeraq kuereerakku aammattaaq pisussaasunga ilinissaanut. Tassa meeraq allanit attorneqaruni kingumut minguttuunngussammat Guutillu naalagaaffianut pinissaminut qinngaqqunnarsissalluni. Piumasaanut akuersaartariaqarpunga. Meeraalu annikkakku sumut pissasoq tikkuagaannut iliartorpara. Illuarannguamut kingorna angajoqqaavisa amernik ujaqqanillu matuugaannut paariligaannullu. Sulilu aamma eqqumiitsumik pisoqarpoq. Eqqartorneqartut tamaasa suliareerakkit illumullu kingumut iserlunga sassartiterput piumasaralugulu kuissagitsik. Tamatumanili paasitippakka taakkununnga sapinngisamik nassuiaasinnaanera atorlugu Guutip piumanngikkaa kuissagikka. Guutimik piumasaanillu ilisimasaqalersinnagit. Akissummullu tassunga naammaginnipput qimagullutillu. Hans Egede tassani periaatsiminut ortodoksiimut uterpoq. Malitassatullu misigisani atulerlugit. Tassa nunatsinni kuisittoq siullerpaaq meeraavoq, qassinilli ukioqarnera oqaatigineqanngilaq. Oqaatigineqartutut tamanna pivoq januar 25-anni 1724. Kuisitsineq tullerpivoq januaarip aallaqqaataani ukiortaami 1725. Ulloq taanna nunatsinni inersimasut siullersaat niuertoqarfimmi avannarlermi Nipisani Sisimiut kujataaniittumi kuineqarpoq. Tassani kuisippoq angut 25 missaanni ukioqarunartoq ateqartorlu Pappa. Pappa iliarsuusimavoq. Angajoqqaarsiaminillu ajortumik pineqartaannarnini pissutigalugu Hans Egedekkunnut qimaasimalluni. Taakkununngalu ernersianngorluni. Inuttaa eqqartornerutinnagu Hans Egedekkunnut nuussimaneranut tunngaviusinnaasut oqaluttuarilaaqqaariarlakka. Hans Egedep nunatsinniinnermini ukiuni siullerni paasisoraa kalaallit ajoqersoraluarlugit soqutigisaqanngittuaannartut. Isumaliulerporlu taakku sukannerfigigaanni aatsaat kristumiunngorsinnaasut. Aamma kristumiunngortinnagit atugartuunngorsartariaqartut. Atugartuussutsip ilagaa atuarsinnaallunilu allassinnaanissaq. Mads Lidegaard atuakkiamini kalaallit ajoqersugaalerneranni allappoq. Taamaalilluni Hans Egedep ajoqersuinermi tunngavissaq siunissamilu malittarineqartuartussaq aallarnerpaa. Tassa inuit taakkua aatsaat kristumiunngorsinnaasut inooriaasertik eqqarsartaasertillu allanngortikkunikku. Europamiut inooriaasiannut eqqarsartaasiannullu qanillattorlutik atugartuussutsimit sunnerneqarlutik. Allani ajoqersuineq kulturikkut sunniiniarnerujussuarmik ilaqartarpoq. Kalaallit Nunaanni taama pisoqanngilaq, eqqarsaat taamaattoq pigineqaraluartoq. Hans Egedeli upperluarniartuugami kulturimik nutaarluinnarmik oqariartortuugami piaartumik atuarnermik allannermillu ilinniartitsinissaq suliassamik pingaarnerit ilaattut ingerlatilerpaa. Pingaartumik meeqqat angajoqqaaqanngitsut Hans Egedemut isumagisassanngortinniarneqartarput. Aappaatigut tamanna iluarivallaanngikkaluarlugu. Taakkuli atuartinneqartarput atuarsinnaalerlutik allarpassuarnillu ilikkagaqartarlutik. Tamakku nammineq isummani malillugu perorsartarpai. Ukiut arlallit qaangiunneranni aatsaat iluatinnarseruttortut ilagisaasa tigunialeraangatigik tamanna nanertiallaatigisaqaa ilungersorlunilu akerlilersuisarpoq ilaannilu iluatsitsisarluni. Hans Egedep isaanit isigalugu iluatsittumik perorsagaasa ilagaat Pappa. Mads Lidegaardilu atuakkiaminut ilaatigut ima nangippoq. Hans Egedemut tunngatillugu kalaallit paasiuminaatsitaasa una ilagaat. Takornartaalluni kalaallit akisussaassuseqarfigissutut pissusilersortarmat isumagilluarniartarlugillu. Kalaallit qanigisatik kisiisa akisussaaffeqarfigalugit isumaliortarput. Taamaattumik Hans Egedep allatut pissuseqarnera eqqumiigisaqaat. Ilaatigut isumalioqqajaasarlutik immaqaana sumik isertuussaminik anguniagaqartoq. Taama ajornartorsiuteqartigaluni ilungersortuaannarmat. Kalaallit atuarsinnaalerunik ilinniagassaasa siullersarissavaat katekismusi. Tassanimi allassimapput upperisamut tunngasut pingaarnerit. Taamaattumik Hans Egedep ikiortaasalu kalaallisuunngorlugu nutserpaat oqaatsit suut ataasiakkaat atussanerlugit ajornartorsiuteqaraluaqalutik. Mads Lidegaard allappoq. Taamaalilluta oqaluttuariniakkannut Hans Egedekkut ernersiaannut Pappamut uteqqippugut. Nutserinerannimi Pappap ikiorluarsimagunaqai. Pappa Hans Egedekkut nunaqarfianni Imerissuni peroriartorpoq. Kisianni Nipisat Sisimiut kujataaniittut 15 kilometerit missaanni kujasinnerusumiittut niuertoqarfik avannarlinngorlugu 1724 pilersinneqarmat Hans Egedep ajoqersuisutut ikiortitaavata Albert Torpip 1723 tikittup nuuttunut palasinngorami nooqatigisimavaa. Ilimanarpoq Pappa taamani 15-17-inik ukioqarsimassasoq. Oqaatigineqarmammi Poul Egedep 1708-mi inunngortup ilutigikanneraa. Hans Egedep ullorsiutimini Albert Torpip Nipisaniinnera pillugu ilaatigut ima allappoq: Grønlænderi nukappiarannguaq Håbets Koloniimit ilagisani ikiortigilluarlugu oqaatsinik ilikkalertorsimavoq. Aammalu nukappiaraq ajoqersorluarlugu pigamiuk piareersarluareerlugulu kuissummut iluartumut pisissimavaa atsersimallugulu Frederik Christian. Tassa kunngi Frederik sisamaat kunngissarlu Christian atsiullugit. Pappa kuisissimavoq ukiortaami 1725. Hans Egedekkut ajoqersugaanni inerisimasuni siullersaalluni kuisittuulluni. Kuisittut tulleraat kuineqarsimasoq Peder. Tassami Frederik Christianimi kunngissamut Christianimut 30-liilluni inuuissiornerani nersorinnissutimisut erinarsuusiamini ilaatigut ima allammat ullumikkut oqaluttarnitsinnut nuullugu. Taava oqarpugut Christian inuugit nuliallu ukiutillu amerlasoorsuanngorlutik. Frederik Christian ikinngutigalu Peder kalaallinit kuiseqqaartugut, qanortoq eqqarligut taamaakkilit makku. Erinarsuusiaq takkajaarsuuvoq tisarnerillu akorni aajaajaartalersugaalluni. Tassa kalaallit kuiseqqaartut pingajuat atserneqarsimavoq Peder. Pappa Frederik Christian kunngissaq november 30-anni 1730-mi 30-liimmat nersukkani isumalluarfinilu aappaaguani 1731-mi kunngitut niaqoruserneqareerluni iliuusaanut pakatsisimassaqaaq. Tassami Christian Arfernat 1731-mi naalakkiivoq Kalaallit Nunaanni ajoqersuineq niuernerlu matussasut nunasisullu tamarmik Europamut utissasut. Hans Egede ilaquttanilu kiffaalu qulit namminneq piumassutsiminnik Nuummiiginnarniarput namminneq akisussaaffigalugu. Kisianni nalunngilarput kunngip upperluarniartuusup isummani kingorna allanngortikkaa ajoqersuineq niuernerlu tapersersulerlugit. Qatanngutigiinnianillu Hans Egedep ajoqersuinermini ikiortissaanik kalaallit nunaaliartoqarnissaa akueralugu. Pappa imaluunniit Frederik Christian Hans Egedep ikiortigilluarsimavaa. Ajoqitullu kalaallinut Nuup eqqaani najugalinnut ajoqersuiartortittarlugu meeqqanullu ilinniartitsisoralugu. Kisianni ikiortigilluagaa taanna kuppernersuarmi Nuummi eqqaanilu 1733-mi 1734-milu atugaasumi toqusut ilagaat. Hans Egede ullorsiutimini 1733-mi ima allappoq: Septemberip arfineq-pingajuanni nukappiaraq grønlænderiutiga pitsaanerpaallunilu iluaqutaanerpaaq Frederik Christian napparpoq nallarlunilu. 14-ianni Frederik Christianip isini matusariaqarpai. Toquneratalu uummatikkut eqqungaarpaanga uannut iluaqutaassusia angeqimmat. Tassami sivisuumik grønlænderit meerartaannut ajoqersuisutut atorpara. Ukiuni qulingiluani qulini uatsinnik ilaqartuarnermigut, niuertoqarfimmilu najugaqartuarnermigut, oqaatsivut annerusutigut paasisinnaalersimavai, oqalulluni, allalluni aamma atuagaatitsinnit qallunaatuunik tussiarsinnaalluni. Pitsaasumik siuneqarpoq ilikkajallunilu sunaluunniit sukkasuumik paasisarlugu. Taamaattumillu taassuma aallaqqaataani angisuumik grønlænderet oqaasiisa isumaannik paasiniaanitsinni ikiorluarpaatigut. Tassami taassuma ernermalu angajulliup annerusumik oqaatsinik tassannga ilikkartup ikiuineratigut oqaasilerissuteeqqat ataatsimut allanneri piinnarnagit aammali iivangkiiliup ukiup ilivitsup sapaataani atugassat nutserneqarput. Aammattaarpappa tusariikkatsitut erinarsuusiorsimavoq Hans Egedep Kalaallit Nunaanni pissutsit pillugit atuakkiaani 1741 saqqummersitaani atuarneqarsinnaasumik. Taamaalilluta kalaallini inersimasuni kuisittut siullerpaat ilisarilaareeratsigit aqagu tusassavarput Poul grønlænderimik taaguuserneqartartoq. Taannami Hans Egedep erneranut atsiunneqarsimavoq immikkoortinniarlugulu grønlænderimik taaneqartarsimalluni. Ullumi tusassavarput Poul grønlænderimik taaneqartartoq. Taanna kuisikkami atsiunneqarsimavoq Hans Egedep erneranut Poul Egedemut. Taamaattumik immikkoortinniarlugit kingulleq grønlænderimik taagorneqartalersimavoq. Naluarput qanga inunngorsimanersoq. Kisiannili nukappiaraallunili Hans Egedekkunni 1729-miit ernersiaalerpoq. Tassanilu allanneq atuarnerlu soorunalumi kristumiussuseq ilinniarpai. Poul Grønlænder 1733-34 Nuummi eqqaanilu kuppernersuaqarnerani kuppertut annattut ikittunnguit ilagaat. Qallunaatut imaluunniit norskisut ilinniareersimagami ajoqersuisunut oqalutsinngorpoq, ajoqersuinermilu ikiortinngorluni. 1739-mi 1740-miluunniit ajoqinngortitaanissami tungaanut. Hans Egedep 1736-mi avalannerata kingorna ajoqersuineq tamarmi qatanngutigiinnianit tiguneqaraluttualersoq Poul Grønlænderip Hans Egede ilinniartitsisuni kuisiffinilu ilumoorfigittuinnarpaa. Naak pisortani danskit ajoqersuiartortitaat Drachardt qatanngutigiinnianut qanilliartuinnaraluartoq. Poul Grønlænder pissutaaqataalluinnarpoq Hans Egedep ajoqersuinermini periaasiata ingerlatiinnarneqarneranut Nuummilu ilagiinnguit ikikkaluartut qatanngutigiinnianut ilanngutitaannginnerannut. Tassami ajoqeqataa Bertel Larsen aamma qatanngutigiinnianut qaninniarpoq Drachardtitulli ingasatsiginngitsumik. Christian Drachardt 1751-imi avalammat danskit ajoqersuisuini Poul Grønlænder siuttuulerpoq Bertel Larsen aapparalugu. Taamaalilluni oqaatigineqarsinnaavoq danskit ajoqersuisoqarnerata ingerlaannarnissaanut Poul Grønlænder sunniuteqarsimaqisoq. Peqataavortaaq danskit ajoqersuisuisa 1758-imi oqaluffissaarnerannut qanga iffiorfiup nalaani. Ukiuni taakkunani Hans Egede pingaartumillu atiini Poul Egede kalaallit Paviamik taasagaat nunatsinni pissutsinik oqaluttuullugit allaffigiuarpai. Poul Egedemut allagaasa ilaat 1756-imeersoq pigineqarpoq. Allagai ateerminit allagarsiaanut akissutaapput. Poul Egedemi allakkamini ilaatigut oqaluttuussimavaa nunap sajunnersua. Inuppassuarnik ajunaartoqartoq. Qularnanngitsumik oqaluttuarisimassavaa Lissabonimi 1755-imi novembarip aallaqqaataani nunap sajunnera. Taamani ajunaartut qasserpiaaneri ilisimaneqanngillat, oqaatigineqaannarluni 15.000-it 70.000-illu akornanniittut. Ajunaartut nalligalugit allaaseeriarlugit akissummini Poul Grønlænder nangippoq: Inoqatisi soorluuku uummateqanngitsut nuannaaginnaratik oqaluttuartarmatattaaq maanga arfanniartartut inuiaat arlariit nunaqqatiginngisasi uppeqatisili imminnut toqoraassimasut nunakkut immakkullu. Imminnunngooq aallaaniussimapput uagut puisinniartarnitsitut tuttunniartarnitsitullu. Imminnunngooq arsaaraapput umiarsuit pequssuillu tillittarlugit. Soorlu nalugaat imminnit naalagaanerusup isigigaatik. Poul Grønlænderip oqalutseqarluni umiarsuit naalagaasa ilaat aperisimavaa naakkittaatsuliornersuup tamatuma pissutaanik. Taanna akisimavoq namminneq nunamik avataaniittunik nulalernngusaattut. Tassani pineqarpoq franskit tuluillu Amerikalerngusaallutik sorsuunnerat. Piumatussuseq taama atsigisoq tupigusuutigiartuinnarlugu kiisa annilaarutigilerpara tamatumuuna eqqorneqarsinnaagatta tarnikkullu annaasaqaqqajaarsimagama. Poul Grønlænder allakkamini nangippoq imaluunniit nangillugit. Erniinnarli nuannaaleqqippunga. Eqqoriarsinnaavat sooq taamaattunga. Eqqarsaatigilerpara nunarput aputitoorsuaq inuillu piitsut. Imminullu oqarfigaanga: Guuti qujanarsili. Piitsuuvugut pigisaqaratalu qallunaat aqqalasuut piumatuunnguutigisartagaannik. Nunap qaaniittut naammagiinnarpagut, atisassavullu nerisassavullu imarsuarmiipput, naammagisatsinnillu sapinngissuserput naapertorlugu piffigisinnaavagut. Taakkulu uatsinnut naammapput. Nerisassaateqarluangaaratta amiuteqarluangaarattalu issimut akiuustissatsinnik. Nalunngilammi ullormut atugassavut ullaakkut isumaginiartarivut. Tamakku sorsuutigiumanngilavut tamatumunngaluunniit piginnaassuseqassagaluarutta. Poul Grønlænder allappoq nangillunilu: Asasara Paavia. Tupinnaraluaqaaq innuttasi Guuti tamanik pinngortitsisuusoq atatitsisuusorlu nalunngikkaluarlugu inuunertillu naapertorlugu pilluarnissartik pilluaannissartillu ilisimagaluarlugu taamaattoq ajortumik inuusussaasutut iinnartarmata ajortuliornertillu iluanaarutigalugulu ataqqinaatigisorisarmassuk. Nunaqqatimulli Guuti Diaavulu nalugaluarlugit taakkunanilu inuuneq naapertorlugu akissarsiassaq pillaatissarlu upperisarinngikkaluarlugit taamaattoq ileqqorissuupput ataqatigiillutillu eqqissaqatigiittarlutillu inuussutissatik pigeqatigiillugit. Soorunami akornatsinni ajortunik saqqummersoqartaraluarpoq. Amerlanerilli assuarnaapput. Isumaqassanngilatit kalaaleqatikka ajunngitsuusaartinniarikka, nammineq nalunngilat tamatuma ilumuussusia. Tamatumunnga nunatta naggorlussusia pissutaasimagaluarnerpoq. Ukioq manna kristumiut oqaluuserineqartarnerat tusakulangaarakku ilaannik inuissunik ilisarisimasaqarsimanngikkaluaruma aammalu Hans Bungiup Arnarsallu avalannikuusut nunassinni piuaallutillu ileqqorissunik inuppassuaqarneranik oqaluttuussimanngikkaluarpatigut taava kristumiunik takusaqanngisaannarsimanissarput inuiaqatitsinnillu aserorsaannginnissaat kissaatigeqqajaraluarpara. Ataasiaannarnak tusartarsimagunarpat nunaqqatima illit ilatillu uagut nunatsinni perorsarneqarnikkut taama ileqqoritsigisunngortissimassagaasi. Ilissilu akornassinni inummik piuaatsumik takusaqaraangamik oqarajuttarput, inuttut imaluunniit kalaallisut innerarlugu. Eqqaamagunarpat oqakup quiasaarumatuup siunnersuutaa angakkunik nunassinnut aallartitaqarnissamik qallunaat ileqqorissaarnissamik ajoqersuukkiartorlugit. Soorlu ilissi kunngigisassi palasinik aallartitsivigisimagaatigut ilisimanngisatsinnik guuteqarneranik ajoqersuussalluta. Paul Conlanerillu allakkani nangippai. Paavia, ilumut inuunitsinni atukkavut iluaqaavut. Neqit aalisakkallu inuussutigaavut. Mamartut takkutikulanngillat, takkukkaangamilli aatsaat taama qujanartigisarlutik. Imeq nillaarissoq imigausarparput. Imeruernarluni silaarunnanngilaq. Aammalu silaarunnartup qallunaaqativit taama mamatigisaattut nukillaartittanngilaatigut. Atisavut ammit nikanaraluarlutik nunatsinnut naleqqupput. Uumasunit amerineqarlutik kingornalu uatsinnit atisarineqarlutik. Guuti qujanarsili maani pigisatsinnik arsaarniarluta toqunniarneqarnavianngilagut. Taamaammat annilaangananga inuuvunga, Paul Conlaner ilaatigut allappoq. Allakkaminittaaq isornartorsiorpaa qallunaat kiffat umiartortullu ileqqorlunnersuat ajoqersuinermillu akornusarsuiinnarnerarlugit. Paul Conlanerip allakkaminittaaq isornartorsiortarpai qallunaat kiffat umiartortullu ileqqorlunnerat ajoqersuinermillu akornusarsuiinnartut. Taamaattumik Paul Conlanerip 1765-imi toqunera eqqumiiginartutut isigineqartarsimavoq. Tassamigooq qallunaat umiartortut ilaata aallartoorfigalugu toqussimammagu. Kalaaleq imaannaanngitsoq tusareerlugu ajoqersuinerup Nuummi ingerlaqqinnera aqagu tusassavarput. Tassalu Hans Egedep kuisitseriaatsiminik 1729-mi allanngortitsinera. Hans Egede Imerissuniit Nuummut nuuppoq 1728-mi. Tassunga atatillugu aamma europamiorpassuit tikipputtaaq. Ilaat sakkutuut, ilaat kiffat, ilaat namminneq piumassutsiminnik nunasiartortut, kiisalu pillakkat qulit makitsisillugit arnanut perorsagajummeersunut katititat. Hans Egedep ullorsiutimini taasimanngilai europamiut qassiunersut. Kisianni eqqoriarsinnaagunarparput 70-80 missigisimassagaat. Taamani Nuummi najugallit kalaallit illuni ippissuarmiittuni marluinnaapput. Illup aappaaniittut kingorna kuisikkamik Egedemik naggateqalersimapput, tassalu Nuummiut Egede. Arlaat kingorna Berthelseninngorput. 1928-mi tikittut aamma ilagaat ajoqersuiartortitat Hans Egedep ikiortissai marluk Ole Lange aamma Heinrich Milzow. 1723-miillimi ikiortaa Albert Top peqqiilliornini pissutigalugu umiarsuarmut ilaaffiannut ilaalluni avalappoq. Ajoqersuisut taakku pingasuullutik ajoqersuinerup qanoq ingerlateqqinneqarnissaanik ukiap ingerlanerani oqaloqatigiittarsimagunaqaat. Januaarimi 28-anni 1729 ajoqersuiartortitseqatigiit Københavnimi qullersaqarfiannut allagaqarput. Allagaat ajoqersuinermi nutaaliornermik kinguneqarmat uani tamakkivinngikkaluarlugu issuarusuppara. Aamma Hans Egedep kalaallinik qanoq isiginninnera ersersimmagu. Nujuartanimmi aamma taagorpai. Manna tikillugu grønlænderit ilisimasarluttut qaammarsarneqarnerannik suliatta taama ajortigisumik inerititaqarnera siuarneralu pisinnaammat peqquteqarpoq suliniutit naammattut amigaataanerannik. Aammalu tulliatut Guutip oqaasiinik ajoqersuinerup kristumiutut perorsaallunilu naalatsitsinerup pisinnaannginneranik. Tamannalu inuttut isiginninnerup tungaanit isigalugu taamaatsillugu ilimagineqarsinnaanngilaq inerititalimmik naammassisaqarnissaq. Taamaallaat ukiut ingerlanerini Guutimik ilisimasaqalerneq oqaluttuarisaanermut tutsillugu ilikkartinneqarsinnaavoq. Kisiannili siornatigut inooriaatsit imminnullu ingerlanneqartut ingerlannagit. Tamatuma qasseeriarluni isumaliutinnut isumanerlunnartunut pitittarpaanga. Qanormi ililluni inuit nallinnartut taakku ukiut ingerlanerini ikiorneqarsinnaanersut. Taamaattumik Guutimut qinoqarnerup siunnersuereernerullu kingorna isummerpugut. Atortussaq pitsaanerpaaq tassaassasoq inuusuttut sulilu nukangasut siulliullugit isumagineqassasut. Kristusip nammineq oqarnera malillugu Guutip naalagaaffia pigimmassuk. Imminullu peqqullugit naalakkiutigimmagu. Uangalu maniguunnerpaallunga tamanna takorloorpara ataqqinarluartup Missionskollegiumip kingullermik allakkamini eqqarsaatigigaa. Kisiannili uummatikkut nalliginneqalunga suliffiga tunngavigalugu akulikitsumik nujuartanut tikeraartarninni takusariaqartarpara meerartaat naak pilluaammik anersaakkullu uummaqqinnissamik ikiuutissanik tuniumagaluaqalugit taamaattorli ajoraluartumik arlalissuit kuisinnatik kristumiunngoratillu toqusarnerat. Taakkua angajoqqaavi kuissutip pisariaqarneranik ataqqinassusianillu eqqaasitsinikkut ajoqersuinikkullu nalunaartaraluartut piumalluinnarlugu meerartatik mikisut kuisitsikkumallugit. Aammali namminneq kuisikkumallutik. Tassalu sivisunerusumik uummatikkut pigiinnarsinnaajunnaarpara Guutimmi ikiuutissaa ilisimasaqarfigigakku nallinnarsutsiminni aserorsimanerminnilu ikiorneqannginnerat. Hans Egedelu allakkamini nangippoq. Taamaattorli utoqqaat eqqarsaatigalugit manna tikillugu suli sapiillisaarutigineqarsinnaanngilaq taakkununnga pilluarnerup atortussaanik ataqqinartumik atuinissaq. Utoqqaat taama nalileriarlugit Hans Egede nangippoq. Kisiannili meeraat suli nukangasut pillugit. Taanna tassa suliassaq. Taamaammallu suleqatikka asanartut qatanngutikkalu pitsaasumik isumallit ilagalunga sulissutiginninnissamut kissaateqarfigaakka. Naalakkamilu isumaga siunertaralu mannaavoq. Meeraat mikisut eqqatsinni najugaqartuartut aammalu aallaartarfimminnut nikeqataaneq ajortut, taakkua Guutip oqaasiinik ajoqersuinermut kipissanngitsumik ikiuussinnaapput. Taakkuami upperisap eqqortup akuersornermik tunisai ilikkajasuupput, qallikkullu inuunerminni naalattuullutik. Meerartaat inunngorniariartut tigusinnaagaanni imaluunniit suli qaatunngikkallartillugit ajortuliortaratillu ukiukikkallartillugit kuissummullu illernartumut pisillugit kingornalu utoqqaliartornerat qaatukkiartornerallu ilutigalugu soorlu nunami kristumiuqarfimmi pisartoq. Taava katekiisinik pikkorissunik matuma kingorna niuertoqarfimmi pigiligassaqassaaq. Ajoqersuiartortitap nakkutigisaanik. Tamanna atortussaq tassatuaavoq uanga qutsinnerussaartup ikiuinerata pilluaqqusineratalu tulliatut takusinnaasara atortussaq kristumiussutsip oqitsumik iluatsittumillu periaasissaatut. Taassuma taakkua akornanni inerititaqaleriartornissaanut kuisimanngitsuunerullu utoqqaat toqorarnerisigut nungunnissaanut. Ajoqersuiartortitseqatigiit qullersaannut Københavnimiittumut allakkat ilaatigut taama imaqarput. Nuummi Hans Egedemit atsiorneqarsimallutik januaarip 28-ani 1729. Ajoqersueqataa Ole Lange tapersiutinik nammineq atsiukkaminik aamma allagaqarpoq Heinrich Miltorkimit isumaqatigineqartunik. Soorunami ukiup taamaalinerani umiarsuarnik aqquteqanngilaq aatsaallu aasarmat upernaap ingerlanerani pisimasunik nalunaarutitalimmik ilaqarlutik nassiunneqarsimassallutik. Ajoqersuiartortitseqatigiit qullersaqarfiata akissutissaa utaqqinagu Hans Egedep ajoqersueqataasalu siunniuttartik malippaat 1729 upernaavata ingerlanerani meeqqat 42 kuineqarput. Hans Egedep ajoqersueqataasalu januaarimi allagaat upernariartorneranillu iliuusaat ajoqersuiartortitseqatigiit qullersaqarfiannit aatsaat aappaaguani akineqarpoq maajip aqqarnanni 1730 atsiorneqarsimasunik imalu aallartittunik. Grønlænderit meerartaat angajoqqaavisa kissaataat malillugu 42 kuisissimammata tamatumani allatut isummersinnaanngilagut ilissi eqqortumik naapertuuttumillu iliorsimasusi. Aammalu taama iliorneq akulikinnerusumik pisinnaassasoq. Aatsaalli angajoqqaat tamatumunnga pilerisaarneqaratillu pinngitsaalineqanngippata. Kisiannili taakkua namminneq piumassuseralugulu akuerippassuk. Aqagu tusassavarput ajoqersuisut Hans Egedep ikiortissaasa Nuummut tikinnerat tassalu qatanngutigiinniat.